Herkese selam. Bugünkü konumuz idollerin konserde taktıkları kulaklıklardan ne ses geldiği hakkında olacak. Videoya geçmeden önce abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. İdoller her konserde bu kulaklıkları takıyor ama neden? Çünkü şarkıya erken ya da geç başlamamak için o kulaklıklar onlara yardım ediyor. Yani ondan şarkıyı duyuyorlar ama her grupta farklı ses tonunda ve farklı bir şekilde çalıyor. Ben size Blackpink'in kulaklığından gelen sesi dinleteceğim ama Blackpink'in çok saçma bir şekilde kulaklığından acayip yüksek ses geliyor. Ben sizin için videonun sesini biraz kıstım çünkü çok yüksek ses gırlıyor hem de Blackpink bunu kulaklıkla dinliyor. Yazık kızlara. Şimdi onların yaşadığı durumu anlayabilmek için kulaklığınızı takıp sesi fullleyin ama kulağınızda sorun olabilir. Bu arada biraz sonra izleyeceğiniz video benim değildir. Başka bir haber kanalından aldım. Hakkını helal et kardeşim. SJSJSJS. Hadi videoya bakalım. Two, three, four.